Dihamu amanami dohot inanami punguan lansia, dohot inanami punguan ina laumi, di bagasan tikion, naing talpatupa maser mota, atong taparadema roha nang pikirata, martangiang mahita di bagasan rohat tabek. Tapuji ma Tuhata marende hitasian bukuende nomor 30 ayat na parjolo 1 ayat na padua. Tema di pasahat rohanami tuho ale Tuhan na totong mandongani hami nunga dilehon ho tuhami hahipaso umbain boi hami mandohoti sermono nuai ngale Tuhan naing begion nami hatami suruh matondi parbadiami patiur hon rohanami asapung rohanami manjalo hatam jala asa boi marparkue hatami dingolunami siganupar martaringar maho ale Tuhan ainu ngarade hami tumangios di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangian hami tuhu amin. Dihamu amang dohot ina andorang bujahon barita nauli di sermon tasadarion jumulo mahami patandaun diri goar hami lumonga Kristin Deborah Tambun dainang pangitubu boru nabi tubulu hami boru ni amang calon situat Tambun sian wik kanaan hami mahasiswa STT HKBP Pematang Siantar semester pitu ia hami naik malaksanahon praktek lapangan sada songonang diwartahon di minggu nasalpu songonima perkenalan singkat sian hami horas madihita salukta tatangihon mabarita nauli di sermota sadarion imana tersurat sian sada raja-raja tolu ayat 10 nom 1 ayat 20 didok songono ujui Roma 2 paropuan si babi jalang mangalu-alu turajai los jongjong di jolona nina paropuan asadama satabi ale tuhaku ia au dohot paropuano maringan di sada jabu jadi mangitubu au di lampuna dijabui dungi patoluarion du mangitubu au mangitubu huhut paropuano jalarap hamina 2
dang adong halak na asing dijabu dukon ni hami na dua. Dungi mate ma anak ni para puano bongini ditipa ibana uju modo. Jadi hehe ma ibana tonga bongin dihidat ma anakku sian labuku uju modom na kosong buru-buru. Jala di peakon ibana tua puana ia anakna mate ia peakon tua puaku. Jadi dung hehe au manogot nai lau pasusuo nanaki gabe idama nunga mate ibana. Alai upamanat-manat ma ibana manogot nai gabe idama dada ibana anakku nahatu buoni. Alai nina parupuan nasada narima dang songoni ayah anakku do na mangului jala anakmu do na mate. Alai nina parjolo ima dang ayah anakmu do na mate jala anakku do na mangului. Songoni nasida marbada masih alusan di joloni rajai. Dungi nina rajai ima sadaon mandok on do anakku na mangului jala anakmu do na mate. Alai sadaan mandok dang ayah anakku do na mate jala anakku do na mangului. Jadi nina rajai ma atau buan hamu matuau sada podang. Jadi dusahat podangi tuculoni rajai nina rajai ma ponggol dua hamu ma poso-poso na mangului jala lehon hamu sapogol tu sadaon jala sapogol tu sadaan. Jadi nina perempuan paranak na mangului matu rajai sobaku diho ale tuhaku lehon hamu tunasida poso-poso na mangului unang tungbunuh hamu ibana. Alai nina perempuan nasada narim unang diau unang diho ponggol hamu mai. Dungi nina rajai ma mangalusi lehon hamu ma poso-poso na mangului tu perempuan unang bebun hamu ondo inana. Dungi sar mauhum na nidabu ni raja itu sandok Israel gabe mabiar manasida mida rajai aidi ida nasida do habisuhon sian debata di bagasan ibana lau madabu uhu ido yang usaha kuria nani haholongan di bagasan Kristus Yesus tabo todo habisuhon ima sadabo hal natung masarikot di parmoluata alana holan nakajol mana marhabisu hondo naboi margogo mandalani ngoluna dohot denggan dison ima marbisuk ibana lao mambain sadatahi di ngoluna marbisuk lao maparetokon pangomoan nang harugia marbisuk lao mamilit ulau na dumenggan sian aka ulau na denggan. Jala sude dorahita marusaha mamake akacara akajalan asaboi daponota habis honi. Isarana manjahaka buku pabagason parbinotoan jala marsikola satimbo-timbon. Alai habis honi dang diida sian aka ragam niulau na taguari sianaking. Sasitongna habis honi holan marharohoan sian debater atong buha doa sagabe jolma da marbisuk hita taidama diturpukta sadarion pabuahon tuhita taringot habisuhon ni Raja Salomo. Seperti yang kita tahu, Raja Salomo merupakan raja ketiga di Israel yang menggantikan Raja Daud ayahnya, yang mana Raja Salomo ini merupakan raja yang masih berusia belia belasan tahun. Dia bisa memimpin rakyatnya dengan hikmat dan kebijaksanaan. Dina turpukon Salomo lao mambahin sada haputusan ujunaro tu ibana dua ina namar sigulut tu sada poso-poso. Nagabe persoalan di hati hai poso-posoi perempuan. Jala dangadong bejol mana asing dibagas nani nganani nasidai. Ale molo masara si songoni di zaman sonarion murah do hita menutuhon ise do ina ni poso-posoi mungkin melalui tes DNA.
Alai marhite habisuho nasihat Tuhani diboto si Salomo do dalan lao pasaehon persoalanon dohot mamboto ise do ina ni poso-posoi. Ima marhite nan dipangido sada podang asa pitor di bola dua ma poso-posoi asa unang bese marsigulut nasida alani. Alai pitor makuling do roha ni ina na toho manubuhon dak danaki. Didok toho manubuhon alana taboto do dang adong sada ina na makalo mohon ia nakonna mate. Apalagi mati karena terbunuh, mati karena terbelah dua. Sebagaimana kita tahu seorang ibu melahirkan seorang anak ke dunia sampai mempertaruhkan nyawanya. Alani rohanaima dilehon ibana poso-posoi tuina nasadenari. Gabe diboto Raja Salomo membuat sada haputusan natikos nasitong jala dang borat sabola taringot inani dakdanaki. Amang ina songon si Salomo namar habisuhon lao mambain sada haputuson nasitong hita jomape naing mania tong marhabisuhon dinalau mandalani dohot mamilit sada haputusan di pangoluanon. Somaldo kita marpikir ia ulaon manang haputusan natapiliti ngaibe na dumengkan. Habe olodoi mambuan hita tu permaraan. Aitak kas do taboto haputusan mambuan hita tu dua dalan. Ima pasidungi manang jea. Keputusan membawa kita kepada dua jalan, yakni penyelesaian atau justru menambah permasalahan. Alani poha dohita asa dapot tahabisuho nasihat Tuhani ima marhite mapangidohon tu ibana. Alana molo dang marhite habisuho nasihat Tuhani hita dang boi mandalani pangoluanon dohot denggan. Molo tajaha di ayat sia tidok disi dunga jumolo si Salomo manjalo habisuho nasihat Tuhani. Ido umbahen lehon Tuhani ma habisuhoni tu si Salomo. Jala dang dijalo si Salomo hamoraon manang asangapon. Alai holan sada hamolon namangumido. Sebelumnya Tuhan sudah menampakkan kepada Salomo dalam mimpi. Tuhan membiarkan Salomo untuk memberikan satu permintaan. Namun Salomo malah meminta hikmat dan kebijaksanaan yang daripada Tuhan. Jika hal ini terjadi dalam kehidupan sehari-hari amangina, mungkinkah kita akan memberi permintaan yang sama? Bukankah kesuksesan, kekayaan, kehormatan lebih menggiurkan? Sesungguhnya hati yang tidak bijaksana tidak akan membawa kita kepada keselamatan. Karena kebijaksanaanlah yang justru membawa kita kepada jalan yang benar. Kebijaksanaanlah yang menuntun kita untuk dapat memilih sesuatu yang paling benar. Kuria nituhata dina martamba-tamba umuta jala parningota tape olodo lamoru alai marasing do dohot habisuho nasihat Tuhani. Hamoraon hasangapon na adong didirita na boi gulutoni jolma doi. Alai molo habisuho nasihat Tuhani dang adong na boi mangguluti. Alani los mamangolu habisuho nasihat Tuhani di parngoluata jalabain mai gabe boal mandalani parngoluata. Unang manian ita holan paksadean tu pikiratta sadiri. Amin. Martangi yang mahita. Dibata ama nama kuaso di Banua Bijang ulah namido mandok mauliate di sandok pangoromotion diganu parngoluan nami. Ale Tuhan dunga hutangion hami behatang nama diai anggiat manian boi mangulahu matami di parngoluan nami. Jala hami gabe jolma namar bis. Ale Tuhan martangiang do hami nuaing asap pas-paswon rumah saluhut lan
lansia di huriam HKBP Sisinga Mangaraja asalam tak haporsiau nasida tuho lehon ma nasida haripaso naggajang di umur asa tumboy hami cupang ditiki na lumehet na pinatu kami di hami Tuhan dikijang disaluhuk pangiduan namio pardosa na godang dohami alai na porsea dohami diho sesaonmu sandok dosa pangalosion nami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan amin. Tapuji ma Tuhata marende hita sian bukuende nomor 240 ayat 82 laus tapa punguma peleata. Leon matuhami salarion hanguluan siap pari sesama dosana songon pane sanami di dosa di donga namar dosa Tuhan guna kami togihon tu pangujuna palua mahami sian pangaku ai hodo na punah harajang dohot hagogo rodi hasangapon saleleng dileleng amin.